Yawa. Kamuga. Heavy daw ka heavy. Dili na. Ah, mga to. Bang. Di ba? Namula si Adi. Oh, pakaron mas bugat pa ka. Ano ka maaptay? Up naman eh. Ay down. Sige la, ato naman ito. Dala ito dig. Muni. Nilamiga. Ipatong na raw. Basig na po na ilamigas ba? Sige lang. Gagil, daghan naglamigas. Ay. Nailamigas dira sa baba, wala. Ichi? Are you sure? Hoy, ingon gunya up na gini sa up ay ibig sabihin guro ato. Oh, look here, look. Ading. Look here, Luana. Luana. Eh, Diet food. nabunay kay gabidyo ko. Tajayjay. Bugat kay sa Luana. Ay, ay. Iyak. Iyak daw. Paka ahamong ko di. Have I ever told you, are you to the bone? Have I ever told you, when you are all alone? And if I ever forget to tell you how I feel, listen to me now, babe. I want you to the bone. I want you to the bone. Every corner in me, that's your price was the ground. Maybe I bet you ain't hope by saying how I feel, but I didn't mean it before. I want you to the bone. I want you to take me home. I'm falling. Love me, Lord, I'm rolling, losing control. Body and soul, not you for sure. I'm already yours. Want you down, I'm all in. Hold you tightly, calling. I'll take control. Your body and soul, not you for sure. Talaga ba? Sa tawing. Kamu may nagkuan anak, tanom. Talaga ba? Ha? What's that? Ulamot. Can you say ulamot? Lana. Kira ka ding. Gutom na ka ding. Pila na to koy.
Punta na sa apo. Dama nga sa makapo. Hait kay kuan. Kinsa man ni sila? Kinsa man ni sila? Ay, sus! Pwede, ayun na po na ipakita sa mga kabaltingin to, ha? Labi ako, yung mga bit, ipakita sa mga kabaltingin to. Kinsa man na si Kabalkinto? So, guys. Oh, wala sa damo. Ingon siya po. Kay naulahin mo. Pinipilan kami pumunta. A day in my life. may ligo! Uy, naligo. Yung Jol. Nakamino siya. Gway ligo, John. Gani, maahan sa rin. Mga sarap sa van. Mantani mo eh. Pamiligo. O, tanan daw siya po. Naligo na siya po. Apa, naligo na ka? Bungol na siya po. Apa! Kabungog. Pa! Pa! Kinala makarinag siya po. Kapitan. Lang. Ambag siya. Uy, be, dapat. Ambag niya dito mga musta. Tanungin mo si Papang. Uy, mag-tiktok pa rin ba? Habang maganda pa. Excuse me, Wana. Wala ginabaw. Wana. Sorry, pero wala pa nakakapantay sa magaganda yung pizza. Mga patignaw, tupak sa kurang, ano, Ilong dira. sinina, tirignaw. Pakiklaim man yung kambing din naglaga. Wala, naligo ka ako. Naligo sa banda. Buta ko ba? Buta ba gusto siya silgon? Kulba na yun di. Napoy late oh. Ay, so ikaw na tigbantay sa inyong balay kung kami. Tagamantay sa Matrix. Ako dito din ha. Ikaw na tigbantay sa Matrix. Ay, ang bot na lang. Doon na Baka makita. Murag pa lang ini. Ay, paibuta daw ko din. Mama. Linte, ayaw ba? Kayo na tanggal pero ang dahon ano. Wow. Hindi na mo mag ano. Ayaw sa makulit. Katulogo nagmata. Hindi na kaligo na. Adi nga. Ay, Mana, ano nakapink man ka karon? kaya nakapula daw ka. Di siya gusto parehas mo. Sige, help, help. Help. That's heavy. Help na, go. That's Get one. Careful ah. Ay, ganahan mo. Kwadot. Kuan eh. Tula ba Jol? Lagot kayo. Help ikaw, adeng. Careful ah. Water? Ala! Katong dito pikas. Katong dito pikas. Pagkuha. Luana. Stay here. Na, you can't help, adeng. Come here. Kay there's snake. Snake over there. Sige, jump. Yeah. Go there, go there. Help mamang. Mabuti pa si Kiki sa inyo kiwi ba? Luna, help mamang. Bulingit lang. Bulingit lang. Porty na ko ay. Snake, yes, snake. Don't go there, kay there's snake. Snake, ading. Oh, babay na siya apo dito. Babay apo. Babay na apo. Babay na, babay. Tunta siya. Ngi, mura jog.
Pila ka bulan wala nagkita. Ha, wala na. Tapos laba. You're with Apo Marita. Ngalot. Karang bityo ati kiking. Apo Marita. Hindi ba? Very beautiful. See your picture. Mama. Again, come out. Come here, ading come here. Ladies choice. Sige, picture. Tanod. Huwag na. Picture din. Banana cake. Ana. Nagkaon man ko atong di ako napajuban. Daw na pa jiban. Uy. Ura ma kwa rin paper plate. Inalito ko na kong banana cake ni Mama. Ako kayo. Nini oh. Napajuban. Ba't crispy to? Mapya may banana cake ako. Nakapan. Where's my phone? Lana, look here. Are you swing? Kami kayo. Napadyo itlog. Alam kay favorite man buna ni ama. Ay, ama basta ma. Tapos yung dinuguan. Kaya dinuguan na yung painit na di ba manggina. Sara. Kayo ng atay. Tapos ko'y pamahaw. Uyang maniwala. Gusto mo ka na rin sa kwabate. Pura ko na lang. Karoon niya. Asa mo ka? Naman Hoy, babay ah. Gipaburot na ganyan silupin. Dahil sama ni Arjo. Sige, tanaw dere. Kunyang mata Diyos na wala. Jay, hinog ng saging ko Jay. Hinog. Funny, ha? What's so funny? Yeah, pretty. Look at that. This is Pretty? Are you pretty? no, it's a princess. Oh, princess ka. Wow, princess. Hey, where are you going? Huh? Who is that? Who is that? Who is that? Huh? Apo Maritan? Is that Apo Maritan? Huh? Are you a princess? No. I told you you're a princess. What's that? Pretty. Pretty princess. Ay, nangatol nagulo. Happy sila.
Ano itong sili oh? Walang ka ba?